Ope dega sialoken kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan kami enggo pulung, lako ndengkehken sada bagin i bas kataNdu nari. Sehkenlah kataNdu man kami kerina, guna jadi nakan pertendin. Kesah Si Badialah si nampati kami, guna ngantusi kataNdu e, dingen meriah pe ukur kami, guna ndalanken kataNdu i bas geluh kami si tep-tep wari. Sebab malem kal ate kalak si bas geluhna ndalanken kataNdu. Ngerana Kam, o Bapa si ni Surga, sebab kerina kami enggo sikap guna ngaloken kataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul 16, ayat 11 seh kari ku bas ayat 15. Mari sidengkehken kata Dibata kami ngogesa man banta kerinana. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatia nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna ka kami ku rumahna. Nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Dibata, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona ka, gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salom perpulungen Tuhan. Kekelengen Tuhan, kalau kita boleh jujur, kita pasti setuju adi ikataken kami masih agak susah untuk mendapatkan anggota jemaat seperti Lidia ini. Mesera denga guna njumpai anggota perpulungen si bagi Lidia enda. Si gelarna Lidia mungkin melala i bas tengah-tengah perpulungenta, tapi si kinitekenna ras dukungenna nandangi dahin i tengah-tengah gereja mungkin jarang. Tapi kami ertoto, semoga saja segera ada dan semakin banyak anggota GBKP si bagi Lidia enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Paulus jumpa ras Lidia i bas wari Sabat i tepi lau, janah ingan e e me kap ingan kalak ertoto. Paulus la njumpai sinagoge, tapi sada ingan i tepi lau, si kin ingan e ipake guna ertoto. Apa yang firman Tuhan mau katakan adalah bahwa Lidia e me kap sekalak diberu si erkemalangen man Tuhan. Lidia adalah orang yang takut akan Tuhan. Ras terdauhen ikataken i jenda bahwa Lidia E me kap, adi genduari mungkin ia sekalak pebisnis, sebab memang Pilipi adalah sada kota si i je melala kalak si erbisnis. I ja kerina kalak pulung i je. Lako erbahan erbage-bage usaha, erbage-bage bisnis ras pendahin. Si ras temanta bahwa memang i bas kegeluhenta selaku kalak Kristen, kita harus mencurahkan tenaga, pikiran dirinta guna erdahin. Orang Kristen harus bekerja. Lidia sekalak pebisnis uis ungu si meherga. Kekelengen Tuhan, i bas jamanna uis ungu hanya itukur, ipake kaum bangsawan, ras hanya kalak si bayak si ngasup nukursa. Banci ikataken bahwa situhuna pelanggan setia Lidia adalah orang-orang terpandang, kaum bangsawan, orang-orang kaya, alu bage banci sibayangken bahwa hasil penjualan bisnis Lidia i bas sada wari pastilah mungkin genduari puluhan juta, bahkan ratusan juta, bahkan mungkin lebih. Kalau begitu sebenarnya, Lidia adalah seorang perempuan yang takut akan Tuhan, tetapi pebisnis yang berhasil, dan dia pasti adalah seorang yang kaya raya. Kalak si erdahin alu tutus pasti akan mencapai kesuksesan. Tapi kalak si malas, tentu labo kai pe si banci ihasilkenna. Ras kita yakin bahwa Lidia, i bas kegeluhenna si bage rupana, pasti pergaulenna pe umumna adalah dengan orang-orang yang terpandang. Kalak si i bas status ekonomi menengah ke atas. Kalak si bayak-bayak. Cukup menarik kata Dibata i bas wari enda. Sentabi perpulungen Tuhan, sebagian kalak Kristen memilih membuka usahana i bas wari Minggu, erkiteken i je me iakapna kesempaten lako ndatken untung melala. Sebab nina, i bas wari Minggu e me nterem kalak nukur, erkiteken i je me wari libur. Hari Minggu adalah hari yang paling menguntungkan untuk mengais rejeki. Tapi sebagian kalak Kristen ngatakenca, ia memilih ersembah man Tuhan Dibata, reh ku gereja, ertoto man Tuhan, ersembah man Tuhan, megiken kata Dibata, erkiteken tek kal ia rejeki e reh labo semata-mata erkiteken kita erbintuas, erkiteken kita beluh erdahin, erkiteken kita milih wari-wari, tapi ia yakin bahwa rejeki rehna i bas Dibata nari. Lit dua golongan kalak Kristen yang yakin kalau hari Minggu dipakai bekerja mendapatkan untung, lit ka si yakin ia adi Minggu ersembah man Tuhan Dibata, rejeki reh i bas Dibata nari man bana. Kita siapai, ras-ras kita ngukurisa. Tapi dengar baik, bahwa rejeki labo reh arah kengasupenndu erbintuas, tapi rehna rejeki i bas Tuhan Dibata nari. Erkiteken si e, i bas wari Sabat, wari Minggu, pakailah waktu ersembah man Tuhan Dibata. Sebaiknya kita menjadi pribadi yang erkiniteken, tapi pekerja keras. Ula hanya erdahin, berbisnis, tapi tidak beriman. Kekelengen Tuhan, ketika Pustaka Si Badia nuriken ras menyaksiken kerna pendahin si Lidia, iturikenna kerna status sosial ekonomi Lidia. Itu berarti bahwa sebenarnya Tuhan mau mengatakan kepada kita bahwa Lidia adalah seorang pebisnis yang sukses, kaya raya, tetapi dia juga takut akan Tuhan. Perjumpana ras Paulus, alu tutus ia megiken Kata Dibata si ipeseh Paulus man bana. Alu bage, ia labo hanya kalak si sukses i bas bisnis, ekonomina pe luar biasa, status sosialna pe luar biasa, labo terjeng-jeng ngenca, tapi ia pe menaruh hormat kepada hamba Tuhan, kepada serayan Tuhan. Bahkan ikataken i jenda, dia bukan hanya pebisnis yang luar biasa, tetapi dia juga menjadi sponsor pelayanan para hamba Tuhan, Paulus ras teman-temanna. Kekelengen Tuhan, bisnis, status sosial, ras ekonomi la erbanca Lidia meganjang rukur. Kinibayaken, kesuksesan tidak membuat Lidia sombong. Keberhasilannya la erbahanca Lidia cinta akan uang dan lupa akan Tuhan. Tidak sama sekali. Ate kami ngatakenca bahwa melala jaman genduari, karena keberhasilan, orang cinta akan uang dan lupa akan Tuhan. Tapi minggu enda kita ipersingeti arah Lidia enda. Kehamatenna man kemahen Tuhan si erbanca Lidia tidak mengukur Paulus dengan uang. Bahkan alu meteruk ukurna, ia mengundang Paulus reh ku rumahna. Alu bahasa si manis, nina bagenda, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu ngetek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Artina bagenda, Lidia dengan bahasanya itu, dia mengundang Paulus ras teman-temanna, labo guna encidahken kinibayakenna. Tidak. Dia tidak bermaksud memamerkan keberhasilannya. Yang dia katakan adalah, "Adi tuhu-tuhu iakapndu aku enggo tek man Tuhan Dibata, mari kesilang ku rumahku." Alu bage, Lidia ngatakenca, "Aku ngundang kam ku rumahku guna ncidahken kinitekenku nandangi Tuhan." Kami berpikir, kalak si bagenda pasti berbeda. Pasti berbeda rasanya ketika kita diundang oleh seorang yang berhasil tapi takut akan Tuhan. Mungkin labo ngenca kami. Kam pe pasti gejapkenndu. Adi si ngundang kam e kalak si bayak, kalak si berhasil, tapi malang man Tuhan, dibandingken si ngundang kita e berhasil, bayak, tapi la mbiar man Tuhan. Pengalo-ngalona pe, cara menyambutna pe, cara ngeranana pe, pasti berbeda. Walaupun dia berhasil, walaupun status sosialnya tinggi, walaupun dia kaya, pasti berbeda. Karena yang menjadi pedoman hidupnya adalah firman Tuhan. E maka luar biasa nge dikunekenca kita kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, enggo ka kita sukses, enggo ka kita berhasil, status sosialta pe tinggi, tapi kita malang man Tuhan, seh makana kegeluhenta, pendahinta, usahanta, keberhasilenta e jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. Dengar baik, keberhasilanmu, berkat yang kamu terima itu harus menjadi berkat bagi banyak orang. Erkiteken si e ndai pe ikataken, permuliaken Tuhan arah kerina pasu-pasu si ialokenndu i bas Ia nari. Kekelengen Tuhan, perentah Tuhan Tuhan man banta manusia i bas kitab Kejadin sangat jelas sebenarnya bahwa kita iperintahken pekena-kena doni enda. Alu erdahin, alu erbintuas, mungkin kita erbisnis, erbinaga, PNS, karyawan, berkebun, tukang beca mungkin, ojek atau ras si debanna. Kerina e silakoken gelah kegeluhenta enda jadi mehuli dan kita menjadi manusia yang berguna. Rezeki mengikuti, tapi terutama kita menjadi manusia si erguna. Tapi dengar baik, tidak mustahil bahwa suatu saat, bahkan mungkin sekarang pun, Tuhan Dibatanta mempercayakan kesuksesan, mempercayakan kinibayaken, mempercayakan keberhasilan bandu. Keberhasilan, kekayaan, kesuksesan adalah karena Tuhan percayakan buat kamu, la bekas gegehndu, la bekas ngasupndu. Tuhan berkenan mempercayakannya kepadamu. Si menjadi penungkunen, apakah kerina si lit i bas kita e enggo erbahanca kita jadi pribadi yang bersyukur, menyembah Tuhan, sebab sigejapken bahwa adi la Tuhan si merekenca, labo lit kai pe banci kuhasilken. Apakah semua si lit i bas kita e enggo erbahanca kita ngasup enghamati kemahen Tuhan si iperentahken guna pembaraken Berita Si Meriah si erbahanca kam si megi-megi gelah banci robah nggeluh i bas dalan Tuhan? Apakah kerina pasu-pasu Dibata si ialokenndu e enggo pernah ipakekenndu guna mendukung pelayanen para hamba Tuhan? Kekelengen Tuhan, sentabi kal. Sering sekali di tengah-tengah gereja, malah sebaliknya, orang yang berhasil, orang yang sukses, yang status ekonominya tinggi, yang kaya, yang sering sekali menjadi tantangan i bas dahin-dahin gerejanta. Kami labo ngatakenca bahwa labo lit si mendukung ras si mehuli. Kami hanya mau mengatakan sangat disayangkan ketika masih ada saja orang yang diberkati Tuhan, tapi malah menghambat kemajuan pelayanan gereja. I bas kuta Kelaka, lit kal kalak si seh kal buena pasu-pasu Dibata man bana, tapi kurang denga perayakenna guna Tuhan, guna dahin Tuhan. E maka megati kai si iberekenna ku gereja iakapna sumbangen, bukan persembahan. Dari mana tahu pendeta? Ya kelihatan kok memang. Engkai maka bage? Adi kai si ibereken kita e persembahen man Tuhan, lanai bo siatur, lanai bo siintip-intip, lanai bo siidoi. Tapi adi siakap e sumbangenta ku gereja, e maka siatur ateta, siintip-intip. Itu berbeda sekali. Tapi kami ngatakenca, jadikanlah itu sebagai persembahan man Tuhan. Persembahan artina sembah, abodah sama dengan tunduk, berarti karena hormat kepada Allah. Si iberekenndu e adalah erkiteken kam malang hormat man Tuhan, lanai bo banci kam ngaturca, lit serayan Tuhan si ngaturkenca. Kekelengen Tuhan, la pe kita mehamat. Man serayan Tuhan. Tapi setidakna labo ka itogani, tapi faktana berbeda zaman genduari. Serayan kok malah itogani, kata Dibata pe itogani, ibantahi. Beda dengan Lidia yang mendengar, memikirkan, dan terbuka hatinya. Perban kai? Dia datang dengan hati yang kosong, yang rindu mendengar firman Tuhan. Melala genduari kalak ku gereja, pusuhna enggo lit isina. Kai e? Em si erbanca erpenulak ia nandangi kata Dibata si seh man bana. E maka piadungna, serayan pe si nehken kata e nembeh nge atena erkiteken kata Dibata la bagi ukurna, bertobatlah kita. Kekelengen Tuhan, langa bo piga kalak tergerak ukurna guna mendukung pelayanen serayan Tuhan. Bahkan kadang-kadang megah iakapna adi serayan e memohon-mohon man bana. Alu bage banci iaturna. Semoga kita la bage. Pengalaman kami pernah bage. Adi ipindona man bangku, kubereken, tapi kenca si iaturna atena. Labo bage biakta selaku anak-anak Tuhan. Dengan sukarela, dengan berbahagia, alu pusuh ersembah man Tuhan, kita ndengkehken katana, alu dem kehamaten man serayan Tuhan, bahkan mendukung pelayanen si ilakoken kemahen Tuhan, gelah kata Dibata, kebenaran, Berita Si Meriah e seh ku kerina kalak. Alu bage semakin banyak orang yang bertobat. Kalau misalnya karena dukunganmu kepada hamba-hamba Tuhan, erlalana kalak si bertobat dan berubah, itu artinya berkat itu tidak hanya sampai man serayan Tuhan, tapi pe man bandu. Erkiteken kam pe enggo muat bagin mendukung pelayanan kemahen Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Megi kata Dibata si ipeseh Paulus, terbuka pusuh Lidia nandangi kebenaran. Mendengar firman Tuhan yang Paulus sampaikan, hati Lidia terbuka oleh karena kebenaran. Ulihna ia ras jabuna ngaloken Tuhan ras iperidiken. E ngatakenca, karena dengan sungguh mendengar firman Tuhan, hatinya dibuka oleh karena kebenaran, dia dibaptis dan dia mendapatkan keselamatan. Dengar baik. Sukses, kaya, berhasil tidak membawa kita kepada kebenaran dan keselamatan. Sukses, kaya, dan berhasil tidak membawa kita kepada kebenaran dan keselamatan. Artinya, jangan berpikir kalau kita sudah sukses, kalau kita sudah kaya, sudah berhasil, akan membuat hidupmu benar dan selalu bicara paling benar. Tidak. Faktanya banyak orang yang kaya, sukses, berhasil, malah lanai benar geluhna. Tidak punya kasih. Suka bersaing. Suka meninggi. Tapi sebaliknya, kinibayakenndu, pendahinndu, usahandu, bisnisndu akan menjadi benar jika kita mendengar dan melakukan firman Tuhan. Alu bage i bas geluhta enda, labo kita hanya erdahin suari berngi, labo hanya mengumpulkan kinibayaken, labo hanya menghabiskan waktu untuk sesuatu hal yang mau kita capai. Tapi anak-anak Tuhan, orang Kristen, dia tahu kapan waktu bekerja, Ietehna ndigan waktuna megiken Kata Dibata, ngalokenca, ndalankenca, e me si erbanca geluhna menjadi pribadi yang benar. Kalaupun dia berhasil, dia berhasil dalam kebenaran. Kalaupun dia punya usaha, dia punya usaha yang benar. Kalaupun dia kaya, dia menjadi orang yang kaya, yang benar, yang takut akan Tuhan. Alu bage, iarapken man banta i bas wari enda, geluhta labo hanya untuk erdahin, erbisnis, labo hanya untuk keberhasilen, tapi geluhta pe untuk ersembah man Tuhan Dibata, mensyukuri setiap berkat Tuhan, ras alu meriah ukur pe, sipakeken pasu-pasu Dibata guna ngelai Tuhan. Semoga kita semakin giat bekerja, erdahin, erbintuas. Tapi ingatlah, hidup ini tidak sebatas bekerja, mencari uang, tapi kita juga harus datang ersembah man Tuhan Dibata. Ras kita ertoto. Igejapken kami, o Bapa si di Surga. Kalaulah i bas paksa genduari enda, igejapken kami maka Tuhan Dibata kap si mereken keberhasilen, pendahin, usaha man kami. Ras kerina hasil e, rejeki e, igejapken kami rehna i bas Tuhan Dibata nari. Pastilah kami akan merasakan tidak lengkap dikunekenca kami la ersembah man Tuhan. KataNdu ngajari kami bahwa sebenarnya anak-anak Tuhan itu, ketika dipercayakan man bana kesuksesan, keberhasilen i bas usaha ras pendahin, ipercayaken man bana pasu-pasu kinibayaken yang Tuhan mau, agar dia semakin cinta Tuhan dan bukan cinta uang, semakin rendah hati dan tidak sombong, semakin menghormati, mendukung pelayanan gereja ras rayan Tuhan, labo malah sebalikna, menghambat pelayanan. Ajari kami, Tuhan, gelah alu bage i bas kegeluhen kami, kami ngasup mensyukuri tiap pasu-pasu Tuhan, keberhasilen si ibereken Tuhan man kami, alu kami mpergunakenca untuk memuliakan nama Tuhan. Terpuji Kam, o Bapa si ni Surga, reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.